Tamatigut utoqqarsuit imaattortut, ataqqinartut, ataqqisassagaat pinngitsoornatik. Aamma illakuluutigisassanngilaat. Suli inuuvugut, suli imaat tusaanngikkaluaruttaluunniit paasinnittarpugut. Tamatigut utoqqaat ataqqisassaapput. Uanga tassa oqaasissaq. Uanga qujassutissanik ulikkaarpunga. Tamanna uanga nuannareqaara. Aamma sulisunnguagut ajunngittaqigamik. Uagutsinnut asanniillutillu, ikiuilluarlutillu. Tamatta uagut inuit ajoquteqanngilagut kisianniuna ilaannikkut aamma inuit ilaat naammagittaalliukujuttartut. Namminneq pisuupput. Uagut massakkut inersimasunngoratta, inuunerput aquttussanngoratsigu ila. Aap. Taamanikkut ilissi utoqqarnut oqaaqqissaarneqartarpisi? Ilaana. Uagut utoqqaat ataqqeqaagut aammalu pissusissatsinnik eqqartuiffigineqartaqaagut taamanikkut. Oqartarput utoqqaq kinaluunniit naapikkaangassiuk ingammik taamanikkut namminneq imertartarput, namminneq errorsisarput, suna tamaat namminneq suliaraat. Taava ikiortariaqartut naammattoraangassigit, ikiortarniarsigit. Taamaaliortarpugut aamma. Una aningaasaq eqqarsaatiginagu qujanaq ikiuigatta utoqqarnut. Aap. Ilaannikkut imaat qujasuitsorsuusarpunga. Oqariataarsinnaasarama kukkusoqaraangat. Aatsaat kukkusoqaraangat. Kisianni kingorna inuunera nuannersuinnaasarpoq. Aamma ilaannikkut inuusuttunnguanik asaasoqaraangatta apersorneqartaqaanga ilissi inuusukkallarassi atortorissaarutisi qanoq ippat. Uagut atortorissaanngeqaagut seeqqumiarluta asaasaratta. Inuit akornaminni ileqqorissaarnissamik, pissuserissaarnissamik, imaat tamanna nalitsinnut allaaneroqaaq. Ilaana, ilaana, taama oqarsinnaavunga. Taamanikkut uagut naalagarsiuinnavilluta inuuvugut, kisianni massakkut inuusuttut ilaat oqarfigeqqunngillat. Oqartarput uagut ima, uagut ima oqarfigineqartarpugut naammagittartuaannarsinnaanngilasi ilaa. Aap. Allaanerujorujussuupput massakkut inuusuttut. Aamma tupinnanngilaq taakkua uagutsinni ilinniagaqarneroqigamik. Meerannguit aanaaqartarput. Ilaana. Taava tamakkua siunissami inuusuttunngorumaartussaammata. Soorunami. Taava soorlu ileqqorissaarlutik inuusuttunngussagulli suna eqqarsaatigisassavaat? Imaat utoqqaat oqaasii eqqaamaniartariaqarpaat nangartarneqaraangamillu tusaasarlutik. Ullumikkut Nangartarneqarlutik akiuisaramik meerannguugaluarlutilluunniit. Tamanna uagutsinnut utoqqanngoreersunut, qanga utoqqanngortunut tupinnartaqaaq tusarnaarlugit. Uagut qitornatsinnut oqartarpugut kinarsuaq kinannguaq. Qanorluunniit nikanartigigaluarpat tamarmik assigiipput. Ima immikkoortitsisassanngilasi inunnut. Aamma taamaaliorput. Tusaasarpaat uagut oqaatsigut ilumoortut. Uagut kisianni asimiugatta uagut inuluuginninneq naluneruarput. Taamanikkut. Ja. Maannakkummi Isumaqarpunga inuuneq taamaattussaasoq. Ilaana ilisarisimalluarpugut. Suna oqaasinnguaq tusarutsigu tamarmik tusareersimassavaat. Ilamigooq imaat, iga matuinut allaat siuteqarput. Taamaakkami, taamanikkut. Aap. Pissuserissaartariaqarpoq pinngitsoornani. Kinannguaq, kinarsuaq, tamarmik assigiittariaqarput. Oqartariaqanngilagut una nikanarpallaaqaaq, taanna oqaaseq uanga tusaarusunngilara. Ja, tamarmik assigiipput. Kisianni soorunami siulersuagut taamanikkut angajoqqaaverukkaangamik nallinnarlutik inuusarput. Qangarsuaq, qanga ilaa. Aap. Upperisaqanngikkallaramik. Ja. Tusartarpagut meeraalluta taamaattut. Inuup upperisaqarnissaa pingaaruteqarpa? Ilaana pingaaruteqaqaaq. Misigisarparput uagut imaat, tassami upperniutinik sulialinnik ueqarnermi taanna malunnartaqaaq. Ja. Qanoq oqassanerpunga kisianni uanga ilikkagaqareerpunga meeraaninni inuusuttuuninnilu. Tusareersimavakka tamakkua uagutsinnut peqqunngisat, peqqusallu. Imaat, høflighed taanna qallunaatut. Aap. Kalaallisut maani qanoq taaneqartarpa? Inussiarnersuuneq. Aap, inussiarnersuuneq. Uagut atoqaarput. Ajornanngitsuuppat. Kisianni persuuniminngaanniit inuup alla ileqquininngaanniit inuup alla ileqquinut allaasaqigami aamma. Tamarmik assigiinneq ajorami. Sutigut takkorliuttarpa? Immaqa kamajanermik imaluunniit naammagittarnermik. Aamma atuarfimmi ilaannikkut vikariusarama. Meerannguanut oqaassutigisaqaakka tamakkua. Aamma uanga annaassunnguarput, annaassunnguugaluarput taanna tussiut. Uanga ataatarpoorlu vikariuninni unnersiutigisaqaakka meerannguanut. Inuuninni eqqaamajuaannartarpakka pinerlunnerunngilaq kisianni qanormaanna taasarpaat kalaallisut. Periataarneq. Puigorneq ajorpakka. Taamaattumik sila ukiuutillugu aninissara soqutigissorsuunngilara. Uanga aamma meeraaninni kiserliortuugama. Nuannarisara kiserliorneq. Soorunami aamma ilaannikkut Pulaartoqarluta aamma nuannertaqaaq. Uagut katinnitta kingornatigut immikkoortitsisoqanngilaq qallunaanullu kalaallinillu. Uagut tamatigut isumaqarpunga ajornartorsiutiginagit. Taamaattoq soorunami imaat tamaviisa paasisanngikkaluarlugit ilagisinnaasarpagut sivisujaannguamik. Taanna pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Isumaqarpunga ullutsinni aamma atugaasoq taanna. Meeqqani inuusuttuaqqanilu. Ilai tusaarusuttaqaat kisianni soorunami ilanngui trallalaarlutik tusaarusunneq ajoramik. Ja, ja. Soorunami qujamasuttaqaat. Ingammik pissaaleqillutik nerisassanillu pajunneqaraangamik qujamasuttaqaat. Puigorneq ajorpaat. Taamanikkut aningaasaq eqqarsaataanngilaq. Kisianni aningaasaanngikkaluartut tunissutisiatik qujassutigisaqaat. Ullumikkut tamanna takusarpiuk? Naamik. Qaqutigoorujussuaq. Ingammik uagut utoqqaat illuaniilerluta, asaneqarluta, iluamik pineqarluta. Tamakkua annerusumik eqqarsaatigiunnaarsimagatsigit. Immaqa siusinaarpallaaqaagut, naluaqaagut eqqarsaatiginissaanut. Inuit imminnut qanoq ileqqoqassappat, imminut inooqatigiissagunik kikkuugaluarunilluunniit? Aap, soorunami kamassinnaapput, nuannaarsinnaapput. Kisianni kamanneq ilutsinniittuaannartariaqanngilaq. Kamanneq taanna ilutsinniittuarpat aserussooq inuunerput. Uanga taama eqqarsartarpunga. Imaat, narrujuummisinneqarutta oqarta. Ila oqaatigalugu narrujuummisipparma. Taanna oqaasinnguaq aamma isumaqaqaaq inuunitsinni. Kingornalu puigorlugu ila. Aqaguani sulisunnguagut takkukkaangata eqqaamajunnaarlugu. Imaappoq uagutsinniittuaannassanngilaq. Uanga taanna eqqarsartarpunga. Uagut utoqqartagut tassa tulaarpagut, eqqaamalaarpagut. Kisianni utoqqartagut taamanikkut ajunngitsut suli malunnaateqanngeqaat. Eqqissillutik inooqaat. Una immiaq eqqarsaatiginngikkaanni ila. Eqqissivillutik isumakuluuteqartutut innatik. Illermi usersimasarput. Taanna oqaaseq tusarnikuuiuk? Userlutik. Naamik. Ila ima torlutik. Oqorutinut, qanoq oqassuugut. Oqorutit tikillugit eqqissillutik eqqisseqqissaarlutik. Soorluluunniit eqqarsaateqarneq ajortut. Tassami uagutsinnut taamanikkut atuartorsuunngillat. Kisianni eqqarsaateqartarsimassapput nuannersunik. Maannakkut inuit taamaannerussagaluarpat, eqqissillugit inuunerussagaluarpat. Kisiannimi allatut ajornaqaaq. Ullumikkut inuuneq imaappoq. Uagut aappariusugut ataatsikkut aningaasarsiortariaqalerpugut iluamik inuussagutta. Taamanikkut aningaasat eqqarsaataanngillat. Allatut ajornaqaaq taamanikkut, ullumikkut inuuneq taamaappoq. Soorunami eqqissinaqaaq, uanga taama oqarsinnaavunga. Isumakuluutissarpassuit nunguttutut ittarput. Eqqissineq taanna piuminartaqaaq. Eqqissisimaarneq inunnik tassa. Soqutaanngilaq inuppassuarnut ullut tamaasa trallalaartunik isigisaqaraluarutta. Qanoq oqassanerpunga. Isigisaqanngikkaluarutta aamma ajunngilaq. Aamma ilaannikkut inoqartarpoq nuannaarusuttuaannartunik ila. Aamma ajunngilaq. Ataasiaannartagut imaat, inuussagatta aamma nuannaartariaqarpoq. Ja. Ullumikkut inuit aningaasarsiortariaqarput iluamik inuussagunik. Iluamik eqqissillutik massakkut aningaasat naalagaavoq. Aamma uanga taama eqqarsartarpunga. Aningaasaateqanngikkutta kia ikiussavaatigut. Ullumikkut. Qangatut inngilaq. Ja. Uanga una kalaaliaraagallarama aterlunga perlukuni imaat katersuisarama niaqukuni allanillu. Tassa tamakkunnguilluni qujanaqaaq uagutsinnut. Igitat iluatigisat. Uagut taamanikkut illuliuleruttormata imaat, tamakkua sinnikutik lastbiilinut illugit, illunut, illup eqqaanut katersortaramikkit, kialluunniit iluatigisassai, ima toqartarallaratta. Kissarsuuteqartarput. Igani, ila, igaartortarallaratta taamaattunik. Ila, imaappoq. Pisariaqartunik qalannissai. Paarnaqutit tamakkua atortaqaagut. Ukiumullu katersorlugit qiiajumanata. Uiit sumi palasiua? Qeqertarsuatsiaat, Paamiut, Qallunaat Nunaanni ukiut arfineq-pingasut. Taavalu pensionermut tamaanga uterluta. Tamaani toquvoq. Iliveqarlunilu. Toqutsarsimalluarluta peroriartortariaqarpugut ilaa. Soorunami tusaalluta. Kisianni soorunami person til person ilaa. Qanoq oqassuugut. Inumminngaanniit allamut inummut. Tamatta assigiinngitsunik eqqarsartaratta allatut ajornaqaaq. Tusaarusuttut tusaasarput. Kisianni tusaarusunngitsut tusaanagu. Qitornarigaluarlugilluunniit. Uanga taama eqqarsartarpunga. Soorunami oqaluffigisarpagut pissusissamisut. Ilaannikkut Qiatissinnaalerlugit ila. Tusarnaarusunngikkaangata. Tusarnaarnissaa pissutigalugu. Taama ingerlavugut. Aamma imaat uagut inigisatsinni immiakkut imaluunniit tamakkua nuannaarniutissat atunngeqigatsigit. Eqqissilluta ininnguatsinniittarput. Aamma soorunami aalakoolaartut isertaraluarput. Kisianni tunissutissaqarninni naalliunnartaqaaq. Hej. Tassami soorunami naammagittaalliorlutalu naammagittartariaqartarpugut. Eqqissilluta inuussagutta. Utoqqarsuit aamma taamatut pineqartassapput? Aappi, aamma taama pineqartassapput. Ilaannikkut imaat tusaaniarneq ajornartorsiutaasaqigamik. Kisianni oqaluffigalugit imaat sakkortujaanik tusaanerusarpaat taamaalillutik. Aamma pisariaqarami malinnaatilaassallugit tamakku. Malinnaatinneqanngikkaangavit, allaaneq ajorpa soorlu sumiginnagaallutit? Soorunami. Taamaattarpoq. Taama pisoqannginniassammat qanoq iliortarpit? Apersuisarpunga. Ingammik kunngikkormioqaraangat. Suppammi taava, sumiippammi taava. Taamanikkut biileqanngilaq. Pisuinnarlutik inuupput. Ajornartorsiutaasorsuunanngilaq. Ingammik silagissuartillugu. Uagut naalagaanngilagut. Uagut taamanikkut Guuteqarpugut. Nalunngilarput Guuti sumiittoq. Qinammi. Ja, uanga aamma imaat massakkut isikka ajortunngoramik oqaasissaaleqivugut tamatuma tungaanut. Malinnaasorsuunnginnama. Tassami aamma kiserliorneq nuannarisuugakku. Soorunami ilaannikkut sulisunnguatta immaqa kalerrittarpaatigut qanoq pisoqaraangat. Toqusoqaraangalluunniit ila. Nuannarinerugakku eqqissillugu tassa tamaaniikkuma. Aamma oqarsinnaavunga utoqqaat illoqalersimammat qujanarsuaq. Uanga iluaqutigeqaara. Inuusuttuulluta naallioreeqigatta ilaa soorunami qisuttarlutalu allallu piliarpassuit uagut asiusussaagaluit panersertaratsigu ukiumullu nerillugit.